Tambarom hotoni radot mahodi ulaomu sai puji dewa mauliate Tuhan kami marhite-hite hasini roham asa hupikiri hami tok dohot hama matem jala asa tubuh di hami hapor seaon nasiktong jala asa maroha haholongon hami huhut mandok mauliate Tuho angguhan ibadah pamahani tuk pemar hasuruha si puji diri taludo iko mariar midaho debata nagabe epistel dihita 2 Mamuka siana 12 sahat rodi ayat 15 tajahama margati soring taha tindakon ma ha porseotai ni dongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumapangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana dubun si Maria na gabe-gabean si Anton di Parbadia andorang suabubuan Passion na Parjolo di hari Senin pasca bersama ibadah pukul 10 WIB panitia mengundang tu sude ruas asa Roman dohoti ibadah tu ruas nama umur 70 tahun tu gijang mamuka bulan pukulan pakpahan PhD dung sidung warta tabegema sosialisasi sian seksi rekon huriata HKBP Pasar Minggu gabe ruas na gok naung mandohoti pengajaran Hakristenon na islawan kita saluhut na pinarsangapan nami amang dot inang parhalado songoni nang ruas ni huria taon kasih Tuhan tetap di pesalmen onok puluwalu mamuka mahisian ayat ale akah ibana namar hite-hiteon langit ni langdama pangyaron nama suarana suara nagugui say lehon hamuma hahormaton tu debata hamuliaw na ido naing tu bagas joro bait suci na ado yanon manang wajipan dakola ni didok musibah dunia boleh berubah tapi nuai epistelta layak debata dipuji dan disembah. Udah di Matius 22 ayat 37 sahatu tolu sia-sia dosudi tadi bagasan Tuhanon yang takut akan Tuhan ngananon songoninang akayan ako namin na sikola di julo nami sikola di luar pasu manasida akan masih terus dalam Tuhan manang di dia penasida sude akadongan dari bagasan parsahiton pasu-pasu maubat Imanu kondok nolong ni Yesus